Pasian i lunggulh loh ciangin ah i lunggulh kik nangin i sep theih nam nihna ahi a leh bang hiam cih leh thungetna ahi hi. Tua hi in ah John Piper in bang na gen hiam cih leh thunget cih pen Pasian i lunggulh zah dinga i lunggulh loh ciang i sep huai mahmah gamtatna khat hi ci-in hong gen maw. Tua hi in ah aman pen a thunget ciang IOS cih lampi khat na zang in ah, method khat na zang in ah, tua IOS lak pan I pen hong gen masa ning maw. Tua hi in ah I pen incline hi a, ama i gen nopna bang hiam cih leh Pasian tawh kinaih zawk nang thungetna ahi hi. Tua hi in ah Late number 119, tang 36na sim ding hi leng, nangma thuhilhnate lamah ka lungsim awnsak inla, ngah nading lamah awnsak kei in ci. Tua hi in ah hih Lai Siangtho ah i et ding pen bang hiam cih leh nangma thuhilhnate lamah ka lungsim awnsak inla ci maw. Tua hi in ah Late a gelhpa nangawn in ah a lungsim Pasian thuhilhnate sungah a awn ngiat nang thu ngen cih pen i phawk ding maw. Tua hi in ah en Pasian thu i lunggulh loh ciangin ah ei lam pan i hih theih ahi a leh ama thu sungah i nopsak nang, amah tawh i kinai zawk nangin ah thu ngen ngiat ding hi hang cih tua khatvei hong gen kik nuam ing ei. Tua khit ciang O a pai ni maw. O cih pen open hi a, ama i gen nopna bang hiam cih leh kha mitte a kihong nang, i lungsim mitte, i lungsim khate, i lungsim a kihong nang thu ngen ni ci. Tua hi in ah Lai Siangtho tang ama i zat pen hong sim ding hi leng, Late nambat 119, tang 18na, nangma thukham sung panin a lamdang nate ka muh theih nadingin keima mitte hong honsak in ci. Tua hi in ah khatvei ciang pen en Lai Siangtho hong sim mah ing e, thu ngen mah ing e cih dan khat a kigen thei. Tua dante zong ki-it thei a, tua khatvei ciang i mangngilh khak pen bang hiam cih leh Pasian kiangah Topa ka kha mit hong hongsak o, ka lungsim hong hongsak o cih dan a na khat peuhpeuh hi leh, i khan theih nang, i sang theih nang pen, i muh theih nang pen thu kingen kha lo maw. Tua hi in ah John Piper in ah na lungsim khate, na mit, na kha mitte a kihong ngiat nang Pasian kiangah thu ngen in ci a hong gen. Tua khit ciang a thumna ahi U a pai ni maw. U pen bang hiam cih leh unite. Unite cih ama i gen nopna bang hiam cih leh na lungsim, na kha, na pumpite pumkhat ahih nangin thu ngen in ci. Khatvei ciangin ah i lungsim in ah Pasian a phat nop mahmah hang, i pumpi in a zawh loh hun om, i pumpi in ngah mahmah ta se leh i lungsim a om loh hun zong om thei maw. Tua hi in ah Lai Siangtho pen hong sim ding hi leng, Late nambat 86, tang 11na, Topa aw, nang tungah hong thuman in, na lampi ka zuih theih nadingin kei hong hilh in, nangma min a zahtakte tawh ka lungsim pumkhat hong hisak in ci maw hih lai-ah. Tua hi in ah ei i lung